Divi Impact ta un fundacion caminda nos ta pidi nos trahadornan, nos tin mas o menos 1100 trahador na nos seis hotelnan na Aruba di Divi. Anto cada un ta aporta cu nan granito de arena. Una bes nos tin esey, e compania tambe ta aporta cu esey, anto hunto nos ta crea un pot y e pot ey ta loke nos ta purba di haci lo maximo posibel cune pa cu e pueblo di Aruba y tambe nos trahadornan. Asina nos ta inverti den deporte, nos ta inverti den talento, nos ta inverti den educacion. Y esey nos ta para akinan awe p'e. Awe nos ta para pasobra nos a wòrdu aserká dor di e team òf e selekshon aki di Pony U8 y mas ku klaro e board e tabata unanimous ku e inisiativa y nos ta sigui bai ku nan sigur sigur. E grupo aki nos e ta nos promé aña ku e selekshon, pero nos ta sponsor si diferente teamnan ku ta hunga den e liga. Por ehèmpel Red Machine i asina tin vários. Ademas di esei nos ta sponsor tambe Pony U nuebe ku tambe ta bayendo afó. Nos ta sponsor un team awor aki ku ta na Kòrsou ku ta afó tambe un selekshon. Dis pa e parti di beisbòl. Ora nos papia di otro deportenan manera futbòl, nos a invertí den diferente ekiponan manera River Plate etcetera, ful nan divishonnan di di baby te na divishon di honor i asina nos por sigui menshoná den deporte, edukashon i tur esei. Si un selekshon di bowling ku ta biahando pa Lima, Peru ku tambe nos ta parti di dje i asina nos ta purba hasi nos bèst. Nos ta bezig ku tres luna ke boys nos ta bezig ku training intensivo, preparashonnan pa e kampeonato aki. Nos ta bayendo ku 12 hungadó di diferente organisashon di Aruba i nos ta bayendo ku kuater coach. Dus en total nos tin un ekipo di 16 e ora. Pa Marion spesifikamente ta nos promé biaha, tin un òf dos hungadó ku a bai kaba aña pasá, ku a partisipá aña pasá, pero e coaching staff aki ta unu nobo, dus e otro hungadónan tambe ta nobo, nos ta bayendo pa e promé biaha. Aruba tin varios aña si bayendo caba na e campeonato aki di pony. Den e pasado nos a coge campeon dos biaha si mi no ta era, campeon full di tur cos, pero ultimo añanan aki nos a cay cortico, hopefully e aña aki nos por bay bin cune back Aruba.